Kapibara ini kira cuma satu air terjun. Ternyata airnya turun rame-rame, kayak konser air. Ini air terjun Tumpak Sewu di Lumajang, Jawa Timur. Salah satu air terjun paling unik di Indonesia. Nama Tumpak Sewu artinya 1000 air terjun, karena airnya jatuh dari banyak celah tebing sekaligus. Uniknya, air terjun ini membentuk tirai raksasa setengah lingkaran, bukan cuma satu aliran besar seperti biasanya. Dari atas terlihat seperti mahkota air raksasa. Banyak fotografer datang khusus buat foto di sini. Kapibara cuma mau selfie, tapi kena cipratan air terus sampai bulunya basah semua. Kalau kamu ke sini, mau foto dari atas atau turun ke bawah air terjunnya? Tulis pilihanmu.